Rohingya mada, Rohingya koumolla zedún ham gorér, beggúnolla ekkán rasta hámica asé, yián óilde ARU, Arakan Rohingya Union. ARU hoóde tonzim ibá fura Rohingya koumolla boinné dé, ar ARU hoóde ibá de asé OIC mazé rejistar goijjá, 57 mamalik decé recognize goijjé dé, internationally ar nationally tonzim. Toi beca beci jamaat alliance boinné, boni baade azi zagói, dubi zagói, báñgi zagói. Montor ARU hoóde ibá tiki táikke Rohingya koumolla. ARU hoóde ibá tiyai táikke Rohingya koumolla. ARU hoóde ibá Rohingya koumolla hámica kurbani dibolla teiyar. Zen niki añárar DJ sáb hodún mehénot gorér, hodún kucíc gorér, beggín loi miler, beggín loi zar, Arnat mazé asé, agagura asé. Zikká saibá híkka dahá zaibó. Beggíla Rohingya koumolla ham gorér. Toi hé hísafe ódode zedún niki ARU bútore asé, zedúne gorí farer, ze zetarán farer kucíc gorí ham gorér. Toi yá baade oinno oinno tonzim ókkolor mazé yó gorédde, eçé ARU hoóde ibá umbrella organization. Hár októr mazé laibo ARU re. ARU re forai no felaiyó. Hár októr mazé, hár thaimor mazé, hár musibotor mazé ARU r monot aibó. Kiyólla ARU hoóde ibá endilla ekkán platform de tolla. Te tolla ARU loiyóre mili ham gorón, mediation rakón, communication rakón, mani de asé facilitate gorón, ARU re, baade ARU loiyóre ham gorón, mocuwara rakón. Táke de asé OIC r zibá niki uggwá rasta asé, círi asé, ibá óilde ARU. 57 mamalik internationally recognized, recognition ziyán asé, Rohingya koumottú recognition óilde ARU. Te tolla ei recognition híbare hámica mone rakíba, ham gorí zaibolla, coalition goríbolla, ki goríbolla, hattú hondilla goittó mone hoór, hone hondilla gorí goríbo de. De asé, beggín de asé ódode ARU loiyóre mocuwara gorón sa. Political ar international relations ar international law zodi ki buzíle, tóile hé, yíanor mazé ARU re honódin honóggua salak maincé de asé fit no dibó. Zane de maincé, buzé de maincé. Hámaka ARU loiyóre ham goríbolla, mili zuli goríbolla mumkin international subject ar de asé Arkanor zominor subject or uore bout kisima gorí ore ham gorí fare de torikar mazé ham goríbolla kucíc gorón sa, mehénot gorón sa. Siyasotdar bab báiyain, nattefak no óiyo, ettefak or mazé tákibolla aca gorír. ARU r finance department, ARU r media department, healthcare department, refugee affair department, international affair department, humanitarian assistance department, te bout dilla department de asé, endilla RCC, secretariat, beggíne zodi kessú ondoza gorí ham goríle, tóile hé hísabe de asé ARU ye RNC yó gorí fare, Rohingya National Conference ó gorí fare, Rohingya National Congress ó gorí fare, Rohingya National Council ó gorí fare, de asé beggín de asé ARU gorí fare. Kiyólla ARU ttú recognition híyan asé de tolla. ARU charter, OIC charter, OIC law kanun mutabek, patronage mutabek ham gorí zaibolla, human right mutabek, international law or uore de asé mati zaibolla, UN or mazé matibolla, Security Council or mazé matibolla, ba de asé héndilla nizor koumor self defense or mazé de asé héndilla political party uggwá tiyar gorai dibolla alok gorí ARU ye fare. Héndilla zibá niki nam uggwá bointo sar, nam uggwá banaibolla sar, héndilla zin niki military jamaat ola asé, inore ettefak ARU ye gorai di fare. Héndilla de asé Mog edde Rohingya ziín niki civilians asé, populations asé, public, aam public asé, híinor dormiyanor mazé buzábuzi gollot no táke fán, ze gollot gorér, golotor uzu deké fán, zeén niki AA re golot deké fán, tarár hárkotoré, tarár actionoré mediation rakí fare fán, koum edde zator fósad no fán, Meyuk Rengor mazé Rohingya koumor military bábe mozbut ói fare fán, dóro ói fare fán, governance fa fán, ekkán administration fa fán, tíai fare fán Rohingya koumor military ye uggúa endilla zeén ULA héndilla boni fare fán, ín beggín ARU ye gorí di fare de, ARU ye banai di fare de. ARU ttú eddur power asé, eddur cókti asé, tor platform or mazé asé ARU. Te etolla asé, ARU mazé asé de, añára DG sáb loi mocuwara goró, ham goró, silatur rahim rakó, musolman. Aññí goijjúm, folane aññí goijjúm, ubai aññí goijjúm, un kiyóre zar boittati. Nizor gá nize, nizor uzu ol daile ham no óibo, in zumuri ham. Ar 400, 500, 1000 manúic loi ham no óibo, dhoóñr dhoóñr. Beci dhoóñr dhoóñr manúic lage. 200 homot passport ola manúic lage de ham. 300, 500 manúic homot passport ola, dase travel gorí fare de freely, uáñt yáñt zai fare de, gorí fare de, añçai fare de. Héndilla ógore manúic uggúa mataile dase 1000 zama gorí fare de. Te bana ezone ezone aññí goijjúm un hoilé no óibo, beggín loi gorá foribó. Cúndor gorí gorá foribó. Héndilla RNC duwá banai feler. Uggúa giya gorí feler, óto héndilla banai feler, ite héndilla banai feler. Héto uwá jamaat boni zargói. Ek sonot, ek batot, ek talat bakkai. Nattafak ói zargói. Te ininore ettefak gorón, in beggín ódde ARU gorí fare, ARU loiyóre gorí fare. Onora ARU loiyóre ham goró, ARU loi mozbut goró, ARU murubbi loiyóre ham goró, DG loi ham goró, ar héndilla RCC, ARU bútore asé de jamaat, ARU bútore asé de murubbi babbayain, taráttu de asé iyanor mazé mumika hamore mozbut goríbolla, hamore aró ozai dibolla, koumor hamore mumika tiyag gorai dibolla, de asé responsibility, zimmadarire loi zaibo buli acá gorir. Hono zon loi honikka to aib no rakíyoro, de asé mani, honikka loi guccá tákile maf diyoro. Rohingya koumor hamman international relations or mazé 4 May September or mazé UN or boiça asé. Te in beggínor mazé de asé ekkán kirdari adai goríbolla acá gorir. Uggúa maincé attí faiya hoóde, ze tuli buddí haça hoóde, híba ente no zane, eddur nai. Allah taalaye kissúre zeén háfeza, hodún manúic, hodún fuain de asé, 1 bosór bútore háfez ói zagói. Ar hodún 8 bosór de háfez ói no fare. Ente fori fori 10 fara gile, untú hái felete. Tare Allah taalaye ki goijjé de? Tar hosúri nai, Allah taalaye tare héddure zeén háfeza hoóde híyan no de. Tui buzíbolla kucíc gor. Tui zin Cuimong hoór, Runetin hoór, Tueking hoór, hítarar naingere loiyóre, Rezauddin naingere loi forok. Ite hítarar héddur demak Allah taalaye itare no de. Sas guccá no, tore gail diyare hoidde no. Fúnor na? Hétalla hoidde ziyán niki ekkán Rohingya UN or kursi asé, uggúa bála maincóre di felaito, híte, fúnor na? Híyan bála óito, koumolla ekkán hén hoidde uwa. Fúnor na? Honó gail diyare hoidde no. Fúnor na? Tar bútore zeén háfeza Allah taalaye héddur no de. Tatte attí faiya nai. Naingere samma hoóde íbattí honó ekkán mamala mazé de asé, tuli ma buddí haça hoóde maincé uggúa añárar zubanot, tuli buddí haçai fare de eddur demak nai, utarar dóil. Ó tin zon zin asé, hítarare fúnor na, ziba Cuimong hoór, kiyólla añára beggúnor hotá fúnidde no ni, itatte besaratte eddur nai. Fúnor na? Hétalla hoidde uwa. Kursi híyan gela mana behar gorí raikké, híyan de no tar hálika hók no. Rohingya Union, hén hoódde no ni. Rohingyar nam dóijje de no ni héçe, beggúnor. Rohingya sára hoito. Rezauddin Union hoito. Honó osubida nai. Hétalla hoidde guccá no ós. Tor ristar bútore buli, tore héçe bútore raikké buli, tui híkka gorí hoilé óibo né? Híyan ekkán sis, híyan hazot no gorér de no ni. Maincé guzoror de no ni. Hoiyé de no ni, Malaysiar mazé 10 bosór, 12 bosór óiye. 8 bosór, 9 bosór óiye. Ziín báci furi giyé, híin eriya 2012 bade, yar agor giyé na de, UN or card faiyé. Markús fool ói zargói. Furanna héçiya ziyól hálattún de aor hotá iín. Hétolla hoóde híte zodi yián te Ruáingar baf buli, baf hoóde ibá dhoóñr jinis duniyar uore. Baf nái de nanu sára niki en hoóde no ni, Ruáingar nanu sára dóli giyói. Kiyólla Ruáingar baf zibá banai diyé, OIC ye, híba bafe baf kuwalai no zaner. Híte zodi zai Malaysiar mazé zaile zaibar fúañti fúañti te zodi hukumot de embassy te giya gore, hítalla asé fara to fulis fara foribo. Híte zodi héçiya dait óile hoó no, third country UN le dol hoó, third country mazé nizar, tesara decót. Beci furan furan óiye de hín te zodi nizo baátti, ya baárar manúic third country nizar, ya bútore hodún beci zulum háiye aiccé de hé manúic ínor asé, honokka tara asé nai. Híte mogor híyanolla kucíc dóro gore. Híte aiyé, eçé hoi aiyé, sur gorí aiyé, sur gorí zai bade fúne de maincé. Malaysia dile zane hone hobo. Añí Saudi Arab ottú hoiddé guccá no oc. Fúno na, fure deri Rohingya koum hoile hon bolo hiyare. Ar tui lekafora ziba goros, siba hás gorí zeçé hás gorí héçe héçe goris. DMG midiyat, ar hindila Nirendra midiyat, bade hindila hindila zin hono Burmese midiyar mazé héçe Rohingyar engori zulum goredde, UN ore no hoc. UN hodi bar asé, Rohingya koumore danda gorí hádde hodo de. UN hodi hudun hudun zin ere Bangladeshor refugee asé ya, hudun hudun ham zaibe, one refugee zaile goi. Itara híyanore de asé, hudun maze háraf mage de wa, biyaram híyanore engoriya, ga híyanore ngutai diya, loni wala fan. Híyan elaj gorí, gomot dana gorí, kela háraf no dibo buli. Unane UN hodi ba, UN or doroza eta buso baijjat de no ni. Ar hoto baijjaibo. Tui zin hotá hoór hín maincé fúni eçé ezzone ze telung gori gori añci. Ziyólot honodin no goli, mogod no golile hátkin hín dikkibo. Hétolla hoití ri. Wallahi, fottí din fojoror baade, nomaz fori baade ziba ecár kojda thaim asé, yiánor mazé alok gori ziyól hánor maincólla dua gori. Fúnonne, baade añárar Amir sábolla, baade Amir sábor farti zetará asé itaralla, baade biyaraimalla, baade híndilla de asé maa bafolla óti, zin gúmot táki hítaralla óti, Allah to hédayetolla riya dua gorí. Fúnonne, giyalla dua gorí, alhamdulillah. Zedún juan fuain asé, cádir thaim óiye, Allah hítarar toufik douk, juan maiyafuain asé, tará zamailla toufik douk bolo yare. Hétara de ziyól hána, nam de ziyól no ni, anor nam. Hétolla hoiddé eçé añárar maincé asé, ehón zodi matile motile galali gorí bóli dóre no mati diriya. Ekkán kiyal goijjó duniyar uore. Faní zodi biri zindilla búl de iri, faní honó théngot dí no faror. Hín honó estemal gorí no faror, faní sói no de hísafe, mogor uin dóille uinottú mari faribó. Hétolla lidar hotin óile ucá gorer, eçé fúnonne na, zalla ucá te goró, gorí no farer na, tará de asé akren do, tará de asé mocora do. Baade híndilla tuáñra sóna, Mog bagilla, Mogolla hodún lobi gorer. Uçé Somiya Razali loi, emong loi uçé gujjali ner beçor mazé. Hottura suga di no do, hédina Somiya Razali ore giyé, Mog héçe yo. Héçe sami sei gorer na, héçe hodún atiyar dóijje hodo de. Hétolla añárar manúic kessú hode Mog bagilla are milibálla lokcá gorer, ar kessú Bormar gorment loi goríbálla lokcá gorer, ar kessú de asé maribálla lokcá gorer. Bos, galagali no goríba, golot diyanore dehái diba de. Galagali gorí, ar híndilla gana gai gai koumore cánti di faitto, koumore de asé dec azad gorí faitto, maincór beggún yián goitto de. Hétolla, zar zar boizote mocora diba. Mogor héçe bútore de asé hoóidde no niya, añárar ziba Rohingya Unionor de asé zimmadar asé, íba zodi Malaysiat foñsibar fúañti fúañti zodi hókumotot zodi giya mage dóilla, hítar escort mage dóilla, hítate za foredde héçe de asé, ki nam hoó, fulis fara maga foredde óile, hítar fulis fara diya foribó. Kiyólla Rohingya Union ziba OIC banai, OIC mazé de asé Malaysia goilla asé de tolla. Ekkán kimoti sit, mogor kimot yián estemal gorí no zanor zoriya, yián de asé kimot nai dibo. Kiyólla undure zodi thiañ uggúa loi giyé de óile, thiañ íba honó loi aró undure honó thiañ óile habos kac ba fáida zodi. Híte honó thiañ íba loi aró duanot zari kessú kini aní no faribo. Yá yó hoiddé añárar ziba Razauddin sáb asé, Razauddin sáb. Híbe ziyán kimoti sit asé, híyanore de asé kimot mozin estemal gorí no zaner. Ar híbattí siyasi babote de asé sarbes no, híbattí siyasi babote híbara hom beci. Siyasi babote híbara beci hom. Oinno lidar loi ucca gorédde ítarar zuban loi, ítarar hotá loi, Rezauddin sábor hotá loi beci forok. Ítarattú kessú asé bútore. Gail di diri, gail di, tará asé golot di, añára golot dóri. Fúnon na? Mogor añára zedukkún tuáñra YouTube or mazé zaiyóre soó na eçé. YouTube or mazé hóbor hoó de héçe zedún comment ókkol dir, zedún talik ókkol dir. Zibá Yango Memma hoiyóre zibá email asé, híbar iyóre añí talik ókkol di dir eçé. Yango Memma hoi English or mazé dekíba email, híbar mazé zedún de. Kucir héçe hom fañssán di. Kuci hín óde abbar hóbor mazé hoiyó. Híte becari hóbor hoóde Mongu Dilins ótte saiyóre kessú hoó na. Añí di din tui kessú, kessú beci hoiyé de asé híte. Ar híndilla na zedún cai ehón ekkán di di, ehón ul wapes di ya. Yango kese mai di di, ehón beci right di ar di híndi. Channel híba yodda. Añí hoddé Borma ma Rohingyare, ada usate di di Rohingyare de asé. Borma giya asé, limit on le pegiri furai mottor de asé, Myanmar President Secretary cúru ói giyé goi, híyan hoi di di, híyan ama beci right diye, ehón cai diye. Ziba Yango Myanmar hoi ar asé, email asé ibar.